Soleil couchant. Merveilleux tableau que la vue découvre à la pensée. Charles Nodier. J'aime les soirs sereins et beaux. J'aime les soirs. Soit qu'il dort le front des antiques manoirs, enseveli dans les feuillages. Soit que la brume au loin s'allonge en banc de feu. Soit que mille rayons brisent dans un ciel bleu à des archipels de nuages. Oh, regardez le ciel, sans nuages mouvants, amoncelés là-haut sous le souffle des vents, groupent leurs formes inconnues. Sous leurs flots par moments flamboie un pâle éclair, comme si tout à coup quelque géant de l'air tirait son glaive dans les nues. Le soleil, à travers leur ombre, brille encore. Tantôt fait, à l'égal des larges dômes d'or, luire le toit d'une chaumière, ou dispute au brouillard les vagues horizons, ou découpe en tombant sur les sombres gazons, comme de grands lacs de lumière. Puis voilà qu'on croit voir, dans le ciel balayé, pendre un grand crocodile au dos large et rayé, aux trois rangs de dents acérées. Sous son ventre plombé glisse un rayon du soir. Sans nuages ardents luisent sous son flanc noir, comme des écailles dorées. Puis se dresse un palais, puis l'air tremble et tout fuit. L'édifice effrayant des nuages détruits s'écroule en ruines pressées. Il jonche au loin le ciel et ses contes vermeils pendent, la pointe en bas, sur nos têtes, pareilles à des montagnes renversées. Ces nuages de plomb, d'or, de cuivre, de fer, où l'ouragan, la trombe et la foudre et l'enfer dorment avec de sourds murmures. Ces yeux qui les suspend foule aux cieux profonds, comme un guerrier qui pend aux poutres des plafonds ses retentissantes armures. Tout s'en va, le soleil d'en haut précipité, comme un globe d'airain qui, rouge et rejeté dans les fournaises remuées, en tombant sur leurs flots que son choc désunit, fait en flocons de feu jaillir jusqu'au zénith, l'ardente écume des nuées. Oh, contemplez le ciel, et dès qu'affût le jour, en tout temps, en tout lieu, d'un ineffable amour, regardez à travers ses voiles. Un mystère est au fond de leur grave beauté. L'hiver, quand ils sont noirs comme un linceul, l'été, quand la nuit les brode d'étoiles.